Lasi lake PGR kachesong kali. Athepi abang. Athepi akachesong mat lake Karbi Anglong along, Karbi atum ajakong kave, Karbi atum alongle phelang nangkave, Karbi atum angkangpi nangkesung nang ator ajoine si pini choche junje kachesong. Laso choche junje kachesong la bang sirkep le kachesong kali, la choche junje ke la lakh pho Karbi si choche junje kachesong. La lakh pho choche junje kachesong Karbi aning ipung si pini lakh pho Karbi si pini tum tovar nangbar pen pini hele mucho atum cholo, apran dam atum cholo, hem chekai atum chekailo. Te lake pini bang sirkep atum le pini laso kachesong kali. Lake lakh pho Karbi atum, lasi lakh pho Karbi atum kachesong apotsi pini laso kachesong amen pen pini dak bang sirkep bang kep kedo non pini poho epak chodengdelang lapen chodeng ahelang. Lapen pini komane nangkero ta itum charjujelang, lapen nangro nangji pu ta itum pupelang. Pi apot ma pule lake bang sirkep kali, lake lakh pho Karbi si kachesong. Hala asonthotsi non Karbi Anglong atok ano kedo non ke ajahak list submit lo, ke ajahak list labang ke nelitum aphan si arpu nangji pu ta nelitum si tong-un-edetlo. Nelitum ahin pen Longko-an si, lasi Karbi Anglong atok ano kedo Karbi atum, ahavar tin havar ingkoi ra throk a-Karbi atum do-an ta, kososo ahavar si departmental land kedo ma, kososo ahavar si dada government land kedo ma, kososo ahavar si longle phelang encroachment lapuson kedo ma, hala abang ke a-list abang ke havar ingkoi ra throk a-Karbi athe, laso akachesong mas lake Karbi si kachesong, Karbi atum chechini noi lapen Karbi arpu chepangthek noi, Karbi po ahin pen le kopima klem hala pen klem noi pusi lake chipulo pusi anuttin arpu dolo. Lake nelitum bang sirkep non ta kachesong atum an ke la Karbi Anglong atok ano kedo atum an kachesong apin putum saiselo pusi kecheng pen ningje bomlo. Hala asonthotsi Longko-an si laso abang de government land, departmental land kedo ma, nasi encroachment, encroachers konasi kedo ma, hala abang ke alanglitum si details nangpi-ik noi, nelitum do-an abang ke submit po the non nelitum ketong-ik thelo, submit longlelang nelitum. Same along along ke survey dam bomlo pusi birta longlo, klem bomlo same ni krepho pulote pini ke 13 days, 14 days angpeng lo pulo tangte mentu belong kechengpo ke. Hala abangso mal. Lasi laso abang ke jasemet pet abang ke pini apran dam nanglo laso kachesong pen. Hele mi ucho nanglo. Me chekai atum chekailo. Monit atum kit kangchir kalang-it pen chesong nanglo pusi laso kachesong ke lake akecho chesong pakejoi pu ke mentu ne ta damde la lapen padam longle. Lapen jongsi kachesong pakejoi jongsi damjui pu lake Karbi atum si therak nangji, Karbi atum si kerem peme pu. Mo kevangjilang ove ke lake chesong hai lapen klem hai abang lapen arjap hai abang avelo. Apotsi non kevangjilang 17 arni, 17 mate niphai ingkoi aphrangsi state government pen puthot tripartite talks dopo labang review lapen hadak ajahak isi hini itum demand charter dolang, halaso demand note abang dothulang, halaso abang chuki damtang apor abang papleng un-edetlo pusi non puthot niphai ingkoi aphrangsi kachesong abang pedoponpo, othok kachingki kachethan abang ke state government mate abang ke council lapen state government lapen nelitum. Penang atum pu atum dolo, council atum si dak a-role ke state government a-role ave ke chinilo nelitum ta, lake council atum si authority kedo, council atum si ajakong dochot pu nelitum chinilo. Tame ajahak state a-subject dokok pusi ladak abang ke nelitum ahin pen hadak kachingki lapen jasemet pet abang ke atomon soluk sodak dokoklo, state government atum si directly itum nangchejok thotlo, nelitum pen bang thom chingki rapet nang, group thom chingki rapet nang pusi itum hadak kachingki damlo. Lapen mesenlo pini state government pen kachingki long ke. Lasi state government pen chingkipo niphai ingkoi aphrang lapen niphai ingkoi arni abang ke puthot council pen kachingki pen padobon thupo. Kedamtang kachingvai kopima, kachekroi kopima, 17 mane 20 aphrang kachingki kachethan kachekroi kopima, lapen 20 arni kachingki kachethan kachekroi kopima, lapen laso angbong kopisi keklem kedam kapachunpon ma, halaso abang ke kopima katheklong, kadokave abang ke kecheng mane pulo, rat pensi kecheng, kijuta rat alongsi judampo. Rat alamrai pensi kachesong, rat alamrai pensi kedeng, rat alamrai pensi karjap sonthotsi kijut dam, rat alamrai dengdet aphisi kachesong tame ington ingtonponpo, tame kachesong tame chengji chengponpo pusi rat ameipi abang ke la January cheklong abang stopo, 20 pen 30 angbong, 26 pen 30 angbong si haladaksi itum rat ameipi abang patuponpo. Haladak abang ke sorkar pen kachingki, ning sama ingsamse, choklo ma chokche, kroipo ma kroikre, lapen nangjilang ma, lapen chesongjilang ma, mate ingtonpo ma, hala abang ke rat alamrai abang arju pemesi kachesong abang ingtonponpo pusi pini arni anta nelitum ning samse uda pupe, ning sam nelitum pupe. Rat pensi kecheng, rat pen chingki sarse tik ke lake nelitum ke laso abangsi, laso atengsi ponthorpo, lasi rat ameipi abang ke la 26 January pen 13, right, mate la kijutsi January cheklong abangsi rat ameipi abang ke pedoponpo, lake Karbi Anglong arat atok atok atum ta chesikpet. Lapen jasemetpet Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan isi abang kapachini atum abang ke laso kachesong ajoine pen apran dam nanglo, vi bu nanglo, hele mucho nanglo, hem rit me chekailo. Apotsi non ta ahokpet ke Karbi Anglong arat ke adon tin arup tin ahavar tin ta party song kali, laso ke Karbi si kethur. Apotsi Karbi si kethur non chesik mek-et si anuttin kedo saise. Chesik mek-et. Jongsi council atum jongsi keklemkle ta netum ke kebarlo de nangkhang longle pusi bang non nangputhip. Mane itum ke bang lo charli student non itum ke higher secondary exam tokte pu atum ta do. HSLC exam ne itum ke kachesong itum exam tokte dedi kalite boycott pu atum ta do. La-an angdeng helo non nangli. Komane dhorom keklem atum ta, mane rong rup keklem atum ta, mane beha bibar keklem ta, Karbi atum non ta anuttin ta pusi prung jam thur jam saise non. Athe ihut isi laso mede kethar kethe ko-ansi mede kethe ma, ko-ansi itum kapamep kesung halai kaduk ra theklonglo. Pini phurkimo lapuson nangle lake ningduklo pini CM ahem pini me kekai. Lapen kevangji lang angbong abang ta Karbi hem me kechekai seroi lapuson abang klem nangne. Tame la nangdeng ta pini nangleroklo Karbi Anglong along. Apotsi ko-ansi amede kethe ma, ko-ansi amede kethe ma, ko-ansi kasiksak ma, ko-ansi kepho ma, ko-ansi kachetong ma, ko-ansi kachesong angsip ketan ma, halaso abangke Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong kachari atum ta chini pemelo pulote, la abangke rat aphan abang aning choteng rinoi. Nelitum kipuji abangke rat aphan aning choteng rinoi. Laso kachesong ke ahemphu ave puelo. Laso kachesong ke keja atum ke Karbi Anglong arat helo keja atumlo. Karbi si kesung pulote Karbi arjapo, Karbi si chesonglo, Karbi si thurpo, Karbi si sarlangpo, Karbi si ese chepadopo. Halaso abang aphong aphong thanlemdetlo, non thanlemdetlo si. Non nelitum non pherangke thengno pen komat aphan kether kali. Komat aphan kethan ta ho, komat aphan lam kapakam kali. Lake ningve ni non ajo si kaningje. Non ajo si kaningje, arnam arni nangparjun ding nang Karbi Anglong arat ke adon tin ta kachesik mek-et saise non kedo. Chesik mek-et di atomon thepik thepik khangjangji. Hadak ke netum mata khang un-e. Lake non mane aphan media thengno dak kether pu ke lasi cherok tok tok dak si kadokave atum ke, kadokave atum dak kedo saise. Ako non la-an angdeng kachesong ta jongsi un-edet chunchedet pulo tangte lake un ta un-e long bar ke. Apotsi Karbi arat atum ke phu tangtang apot phu pemepo. Chesong tangtang apot chesong pemepo, halaso abang si anuttin ta aning cherot kut saise. Apotsi kachari atum aphan abang kapachini alam ke lahelo. Lapen adunthu abangke penang atum pu atum do. Neli lake neli jongjong alam le he. Neliphan nangpu abangke amuka ke election thoripo pu neli ke ningve ajo si ningjelo. Arnam arni parjun ding nang, hala abangke neli ke election ke non la assembly election thurun dei ta lake neli thurthe. Neli thurthe, lapen neli kachesong kakemang laso aphrang nang-arju atum dopiklo, nangpha atum dopiklo, nangchingki atum dopiklo, ha One North East pen dopiklo sitame. Laso kachesong ke Karbi aphurkimo along ke chesonglo pulote nane party palut toi. Un-an amede thepo. Mane party sengdet palut chok. Un-an kachesong amede pathepo. Mane song seng sengdet pajutkok. Laso kachesong ke chupe na pulo. Ningje konglo. Laso kachesong ke Karbi atum aphan arpu apachechini helo. Laso kachesong pini rat lakh ko-an ma kedo. Karbi atatai konat ma laso abang chechini do. Hala helo. Apotsi laso kachesong nane lut chok ke dah nane tet pode dane hala hai ke thangnat ta ladak ke lapuson alam ke ave. Apotsi mane inut banghini atum, lam apincha atum ta do. Ahokpet kekai atum chethan bom tu kechokche kekai ta methang Karbi alongsi kechokche. Ekeng achar theng ta methang Karbi. Kacheber ta methang Karbi. Lapen itum ke kacheparem ta methang Karbi. Apotsi lake itum puthai avelo, jongthai avelo tame, kachesong akemang angdeng angdeng chunpon petik lapen mo rat pen jongsi mo chetonte pleng pletik pulo hala abangke mo rat pen akar-i jongsi dokok mane hala abangke mo kili kethur kethur hala kaprek alam lo. Tame la non assembly election si ne kethur aphansi mane kachesong na ho. Assembly election aphansi kachesik ta ho pu assembly election neli kethurthe. Lake non pensi neli klardak lake rat aphansi pachinilo. Chesong pame nang, pachun nang. Mo chundet aphi pini jongsi kachesong menmen pohoi pak ta jongsi pini chodeng ahelang mane pulo itum election thur an kethur hai poke. Kachesong men pini la-an achievement kethe itum rat aphan thurdet, Assam angkangpi paling langhir chesongdet ne pini netum aphan thank you pu nangpuri, thank you pu karju nang kachephere pulote neli pini election kethur pu lake helo pik alam lo. Lasi kachesong result abangsi matter. Kechengsi kachesong a-result abang klangdet aphi so aphi chingvai nang. Asok rot si nang. Asok mon ko-an ma do hala ke mo chethak nang kali pulo tangte. Athipik hala. Lasi Karbi Anglong arat atok nu aphan tame isi abang lalo. 17-20 aphrang state pen kachingki dopo. 20 council pen dopo. Laso aphi abangke rat angkangpi atok ano Karbi pu atum an ke che-oi chap nai laso arni abangke, halaso arni ke edon inut se aso arni, laso arni ke chetosi lamrai deng nangpo. Khei keraiji aphan abang itum kalamrai, kachingki kachethan atum ning sameng samsem lapen anpar ajak methang khei angbong chepaking nang, ladak party song thang lam melo. Madu ta bang melo. Halaso abangsi itum rat aphan pachini ponlo lapen non abangke non ta ahokpet ke aning pungdum dopiklo tame non abangke alangtum survey klembom pu non itum Phelangpi PGR along ajak elong along ni ke survey latum keklem theklonglo. Lapen ajak along abangke latum inquiry aphan latum ketoi hala puson abang itum nane nane lapu klembomlo pu itum secretary pen continue kachingki chan abang arjunlong bomlo. Laso apotsi to kejoi ke kalite mana itum apor nai pulo apor nangpilo. Ni 15 pulo chok ni 15 apor nangpilo. Sitame laso angbong jongsi mo jongsi klemkledet lang, laso aphi jongsi keklemkle lang, rat amei pi-an athang na keklem nang thektheklongle lang pulo tangte, hala ke nelitum tangke chekhang un-e long parke. Halake itum chipu thai avelo. Nelitum le ka-instigate, nelitum le ketoi pu alam ta avelo. The hala abangke rat aning ipung si lake thurpo, halake itum khang un-elo laso alam abangke. Hala. Chinilo je, la Karbi Anglong along PGR, VGR pen danglo departmental land lapen ke mane la government land, forest land lahai along. Angtan pen vangsi aron re pen nangkedo atum aphan tharle nangji pu kachesong kapangcheng alam ilitum kadokave ta chinilo. Lasi laso aphuthak jasemet tripartite talk ta dolo la 2025-26 December arni. Pen haladak state government, Karbi Anglong Autonomous Council lapen pu ilitum kachesong arat, haladak tripartite talk dodet pen son throk alamthe kachekroi dolo pen laso aphuthak ako puthot 29 December arni Karbi Anglong Autonomous Council pen mat ako pu ilitum kachesong arat atum ako isi amei dothulo kosonsi keklem kapachunji ma, konat pensi kapachunji ma, konat pensi kapangchengji ma, kosonsi kapangchengji ma pu alam hala kachekroitang alam tripartite talk along. Lasi halaso ahut la 26 December 2025 kachingvai ateng pulotangte Chief Minister amethang masi pangdaklo je la angton trading license kangthan lapen abangke ako la departmental land lapen irrigation alongle lahai along kedo-an illegal encroachers atum aphan abangke within 15 days latum mane katharle akam keklempo pusi haladak kachechak do. Pen ke ako council pen kachingvai thu ta laso alam puthot review thulo, lake pangchengpo penap pen masi ta mane 30 December pen masi eviction notice ke piphitpo pusi hadak CM amethang putame chechaklo. Pen ke la CM kachari amei along Karbi Recho aphan patotpon lun pen dak pinpomar do, kadokave rong asar do, ke-ongdung Karbi Anglong arat atum theklonglo. Trading license kangthan lahai hui kadokave alam. Lasi sitame pini abang laso kachingvaidet pen ni 13 ba ni 14 keplenglo pini an. Sitame nelitum ahin pen abangke non anta Karbi Anglong Autonomous Council pen la eviction notice kipi lason ta nelitum theklonglelang, trading license kangthan laso ta officially klem mane klem klem rat aphan jangtha pachinine masi nelitum chinidetlo. Lasi pini nelitum kachingvai abangke lahenlo je la tripartite talk 26 December kedo lapen ke ako 29 December arni Karbi Anglong Autonomous Council pen pu kachesong arat. Laso kachingvai kachedontang alam abang kapeprapji aphansi ba kosonsi kopi pusi council atum klemkledet ma. Laso alamthe si pini abang isi dak isi review dolo nelitum ta. Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council aphan nelitum pini amei pen alangtum aphan isi pachini ponthulo, nanglitum kachechaktang ateng abangke lake rat aphan athengno nanglitum methang masi kejai. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma, Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang masi klempo puke rat along media along pangdak-iklo. Apotsi laso nanglitum rat aphan kapangdak alamthe abang prapjin pen keklemji aphansi nelitum ahin pen abangke pini puthot isi alanglitum aphan lamthe pat kapaleji aphansi la masa nanglitum media aphan kechophapon-iklo. Lasi lahenlo alangtum aphan kachiningripon alam abangke. Lasi kaprek kaprek dak alam ke kele kedolo he. Sitame non abangke la PGR, VGR area along kedo trading license mukha kangthan. Pen ke la PGR, VGR area along kedo jitu la dukan mukha kanghap akam mate kiphri akam. Lapen abangke dak Volongkom Aji along kedo irrigation alongle, lapen ke dak Borbil along kedo VGR alongle pen chenglok. Even hala West Karbi Anglong along kedo la PGR along mate 339 family pen bade an abangke ke tharle un pu alam ke la Karbi Anglong Autonomous Council Standing Council hadak la 29 arni kachingvai ahut abangke paklanglo. Apotsi halahai la High Court pen stay order kave family aphan an abangke katharleji aphan laso chekroi pame. Sitame pini an ta alanglitum abang kopi pusi laso action abang a-execute abang nelitum theklongledet ma, la abangke rat atum ta pini nelitum aphan arjulo, lasi ako media through di nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta karjuthulo, laso asai abang nelitum prapjin pen klem nangpo, lapen ke pini nelitum ta kachingvaipon alamthe ta lahenlo. Lake temporary, lapen ke hala court order along mate tokdak je PGR along tharle longle pu abangke High Court pen pupe. Muthe la High Court along don 22 kadokave ke 339 pusita 22 family atum aphan chot ladak la stay abangke. Akaprek atum abangke mane la representation. Sitame punon pon latum aphan ta isi apor abangke pitha pu alam si court pen abangke puchot. Pen court ke chipudaklo, je lake Supreme Court order alam do PGR along katharle ke nelitum ahin pen dak ke pudun ta athai ave, pen ketharle ri pu ke nelitum ke pupe pu ke court order along chetokdak. Lasi non nelitum laso alamthe non penang kethe kere atum ba penang arat atum ta isi karju do, nelitum aphan karju do pen ke rat along kapachetak do. Je hala document pu alamthe abang, original document ba kopine seal stamp ketheng lahai hui, lason document nangji pute, lasonsi penang atum ke nelitum aphan nangarju ba rat along lasonsi kapachetak sita lake hala la PGR VGR along aron re pen nangkedo atum aphan keraidun alamthe chot la abangke. Lake court pen lason thang alam ta ave, lapen la non ningje phrai atum anta latum ke la judge ta kali, court ta kali, lapen latum advocate ta kali labang ke. Lasi nelitum abang ke pini rat along klardak pensi nanglitum athro isi pachinilo, je Kheroni along PGR alongle do pu ke proof, sufficient document, sufficient records, lapen abang ke sufficient a-evidence ke nelitum along do, apotsi la PGR alongle along apharman det abang Karbi akhei atum kehai a-certificate ke emethang aphan chehodai longvekji pusi nelitum abang non la nelitum chesong rapet atum Karbi Anglong rat aphan klardak alamthe abang ke pachini ponlo. Tangte non la nangtum ahin pen, Men atum labangso kopi a-issue pensi choche junje kachesong alokot Karbi Anglong arat Karbi akhei si kethur mati. Longle phelang joknei pu kachesong. Lasi labang ke isi khei issue penak. Lake Karbi Anglong longri issue, Karbi akhei issue penak. Apotsi constitutional a-issue penak labang ke. Apotsi laso issue kapachunji aphan Karbi Anglong Autonomous Council ta responsible, state government ta responsible, even mane la India Parliament mate lake responsible. Sixth Schedule kaprotect nei aphan ke, even la Indian judiciary mate lake responsible. Lasi non nelitum pu abang ke laso choche junje kachesong pen kapangcheng a-demand aphuthak, laso kachekroi alamthe point throk do, laso point throk aphuthak government atum aning aklong pen ko-ansi kapachunji ma, haladak si laso kachesong mo aphi dangthun alam abang ke vangpo. Alangtum jongsi pachunchedet pulo tangte, labang ke alangtum aphan thekdakpo je Karbi arat aphan chobaidetlo, Karbi akhei aphan chongthuidetlo, lake klangdakji. Apotsi laso akachesong kechengthuji kechengthuthe abang ke laso a-demand government atum kapachun kapachunche alongsi inghongpo labang ke. Kedamtang apor ahut, Mo la kachesong akorte ingjir atum ba song ya kehai atum ta chingvai thu nangkoklo. Je hala abang ilitum arju phronglo ke. Chief Minister methang masi pangdak, within 15 days nelitum la trading license kangthan, eviction, PGR, ki la, departmental land, government land ka eviction akam ke nelitum ni 15 angbong pang pen pangchengpo pusi alangtum chechaklo Chief Minister methang ma. Pen Chief Minister ke hala tripartite talk along ta pudak. Je land a-matter lahai hui abang ke lake Karbi Anglong Autonomous Council a-matter pen apotsi nelitum dak nangchiphudun thai ave muthe eviction notice abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen pinangpo, lapen labangso law and order mate police force nangkabektingdunji abang ke ne kam pusi Chief Minister aso ta pudak. Apotsi police force jiman lage mo adim, khali Karbi Anglong Autonomous Council eviction notice tu diok pu alam si alangli abang kachingvai along ta kaningje. Amatsi non nelitum abang ke kamanghu thu ba isi Autonomous Council aphan karju thu nangkok adim ta lahenlo. Je alangtum ni 15 angbong pen trading license ta ingthanpo PGR VGR area. Lapen ke hala government land, departmental land along pen ni 15 angbong pen kephlung pangchengpo pu. Pini an agubi bosi phlungthedetlo. Laso alam si Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta arju nangkoklo. Lapen pini nelitum kachingvai thu alamthe ta lahenlo. Mane ning ingsamsedetlo non abang ke. Alangtum la laso akachesong amede abang menmen lapu kapahamji aphan tong laso alamthe abang rat along kechak thap ma pu abang la isi question dokoklo non abang ke. Lasi labang ke chokchedetji, mane Karbi akhei sentiment, Karbi Anglong alongle, lapen ke Sixth Schedule, labangso a-issue sumukha pen abang ke alangtum rat aphan chongthui nangne, khei aphan chongthui nangne. Lasi nelitum abang ke pudaklo. Sir, Langpher along Mala VGR dak, la Langpher alam ta dolo, lapen ke hala kono mate dak, Uttar Borbil alam ta dolo, pen hala Langpher along 3000 bighas. La soil conservation lahai hui alongle kadokave alam ta ka-mention dolo. Lapen ajahak adim abang ke all departmental land lapen government land pusi pu mati. Ajahak adim abang ke a-record nelitum la ARO ma revenue office along pusi collect bomlang, lake phase wise nelitum ako joma thubompo.